Bav nás, já jsem Terka, je A to mnou já jsem Alka. Alka. No. Před mobil. Přes mobilizem. Dobré, takže jsme tu. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Mentos, proč to děláš? Já vím. Taky ty hrozná, fakt. Prečo? Však pamätáš, čo urobila? Čo? Ja som chvíľu to nehrála, na čo som riešila. No, čo to A bolo? ona takto, že Olka sa postavila predo mňa a tak čakala, kedy zase prídem a ona lesby. To byl Bakejc, ja nenávidím. Napíši Zela. To byl Luka. Napiš Kate Sirona. Next tu je. Co? Už Next. zmiznul. Jaký Next? Next. Nexus. Nexus. Jo. Nexus. Ahoj Saro, ahoj Saro, ahoj Saro. Pozdrav teda videa. Ale jsem mám nová enchanty tohle. To už je co já enchanty. Už natáčame, ne? Tohle a tohle. Dobre. Od toho. Toto sú schodky, takže ideme na fontánu. Super, ahoj Sára. Co napísala? Ahoj, do videa. Oko vypadni. Prečo? Oko vypadni, nebo spadnem. Dobre, spadla som dole. Kipi je tu s nami tiež. Kipi, pozdrav, on spí. Ne, zase tieto kuličky, vidíte, jak keď ťuknem, tak prostě viete. Hrám na četky, to sa vám dobro povedať. Do popisku vám dám IP, takže môžete si pozrieť Sára. Kate, to si ty? Ty máš takýto skin, jo? Kate, napiš. Si nemyslíš, že sme lesby, jo? Napiš žádný lesby nesmí. Blbá Kate. Dobre. Ja chcem enchant match. Nezaslúži si. Čo? A skoro pôjdem k zubárovi, mám zubodier, takže budem mi dávať plombu. A to bude v útorok. Dneska je... Jak se píše smiley? Já jsem vyzval. Jo, P. Sáro, prosím, Sáro, prosím, dáš práci. Proč ne? Keď si niečo nezakončí. Dobre, aby vás toto video moc nenudilo už na každom 2 minuty, jak to sme na spojnu. Takže ideme na PvP, Alko, poď na PvP. Może Aha, Nesmím lesby. tak jako ja nemám meč, dobre, počkaj. Pohodlíš ma? To je moje asi tak prvé video. Strašne mi to prekáža, nemôžem to dať. Zoberieme si mečík. Ja viem, že je to trošku čítovanie, ale to sa to tak robí. Počkej, kde si? Ja jsem ti ještě lík. Kde si? Pohodlíš ma? Nie, sorry. Ach jo. Sorry. Počkej, kde to bolo? V jakom domečku? Ideme si na spawn. Na PvP. Já nevím. Mám tu lavičku, všetko. Dobre. Čau, dobre, choď. Alko, prestaň si sťažovať. Jej! Ahoj, Mitri. Mitri, my to zabijeme. Mě nezabije ho. To je můj chlap, ne. Au, pomaguje. Dobře, invisible. Boba. Kate, Boba. Jo! Mám 100 pointov. Ne, Invisibláku. Nechte. Nechce. Pojď, pojď. Moment, to není sranda. Napiš moment, to se nejí sranda. Luka! Ty nedopadli jsme na věci plus Gameříček. Ne, kde? Gameříček? Vojtěšek! Co? Gameříček. To videa. Viem, že je to tu strašná nuda. Tady tak pojď na Wi-Fi. Ale čo skoro asi budem, natočíme sa ako ďalšie video.
A to bude... Jdeme na PvP. Jo, budeme točiť... Poďme Keď na blbá. Skyward asi, lebo ja neviem. Neviem. Nie. Blbá Kate. Jo, kakaj na ňu. Dobře. A píše sa to zde. Tak postavím s rukou. Ja idem do hlavy, lebo som bol páne. Čo ideš Aj. tam? Šlobričici. Čo? Šlobričici. Nie, asi taký kód. Takže idem spievať. Skoro som vypadal natáčať. Kopu, kopu hlínu, kopu, kopu hlínu, kopu, kopu hlínu, survival a kreatívu, kopu, kopu hlínu, kopu, kopu hlínu, kopu, kopu hlínu a před sebou vidím díru. Ahoj, tamhle vidím další virus, neskákej tam, nebo se ti něco stane, a když se ti něco stane, tak to už nedopadne, a nikdo tě pak nerozpadne. Aha, ty si nedá říct. Zabijou tě tam zombie, nebo láva usmaží, příště si to rozmyslí. Kopu, kopu uhlí, kopu, kopu uhlí, kopu, kopu uhlí, snad se mi kompáč nezlomí. Kopu, kopu uhlí, kopu, kopu uhlí, kopu, kopu uhlí, a to palí, to je v prdeli. Nechcem být sprostá, ale tak ten song bol. Ukaž jména, jména. Fialka, ahoj Fial. Ahoj Fial, natáčím. Dobre, asi to za chvíľu musíme musíme ukončiť. A toto bol strašne nudný diel, takže ho asi ani nevydám. Auko, poď sem na most, ideme sa rozlúčiť. Dobre, poď, Auko, pokiaľ neprídeš, tak sa rozlúčim sama. Tedy keď urobíme, ešte chceme PvP. Už natáčam 7 minút, Auko. Ale mám... Pamätáš, ak to bolo minulé? Veď mi daj, ten je môj. Sorry, ale potom, Auko, bacha. Takže majte sa krásne, pozdravujte Kipiho. Kipi nás tu nechce pozdraviť, pozdrav. To je kopíro. Kipi nás tu nechce pozdraviť, dobre. Majte sa krásne, pozdravujte Kipiho. A lúči sa s vami Terka, Auka a Kipi. Čau.